Pegang je lah. Daripada orang mana-mana suka seorang. Walah, cepatlah. Lah, cepatlah. From home interface. Systems are now fully operational. Preferences from home interface. Systems are now fully operational. Preferences from home interface. Systems are now. Patah orang yo. Apa nak tu? Wah ganteng-ganteng menciluk yo. Siapa mau mak kalian? Rumah kalian. Cilok ikan dek. 3, 2, cie. Hai kak, ikut anak kak menciluk ikan dek nak. Haba alai labi ikan dek ni yo. Bah ceritanya kak. Apa dia jelah mambuik malunya anak bujang. Mambuik malu. Tak mohonnya bu. Yo hilap kami jago nama dia. Nak datangnya diulang dah nak. Sekali ko lah ibu mau. Lai jole de ang yung. Kau nan cek lai di mana ko yo. Tak mau kamu lu. Jauh lang sana. Dah. Jauh lang sana. Kau lah tak main dua jana yo. Kau lah dek kalian tadi baca lu kalian menciluk. Cimado kamu dia Sarawalapang mata cibajulah cabia Katuntang badua tarawih Tatungkui tatilantang batang pisang di panje Panje sabui panje lasigai Lamang nge makan jo tapai Gulai pakuran cajo patai Urang babi ni awak bercarai Tugadang makan jo lawa Paru ikan yang matu mangantua Baso bojo maapok sugi sagadang pampok baru Yo wala Om de ginyang bana mata ci ginyang bana Om de goyang bana mata ci goyang bana Lendang malenggo mata ci mado kamu dia Sarawalapang mata ci bajulah cabia Katuntang badu tarawih Tatungkui tatilantang batang pisang di panje Panje sabui panje lasigai
Boleh pakuran cajo patai, urang babi di awak bacarai. Juga dang makan jelawu, mereka yang matu mangantua. Pasobor cuma apa, sugi saga dan pa baru. Yo Allah, yo Allah, yo Allah.